Karbiang long along news channel itu apan nilina tupen kardom cipilo kardom piniar nitong sekot pen nilitum ABC pada Amreng Border Committee na tupen labang so perang kiamay kipanang ko kalam hekel hello kidamtang tarik trok September ni nilitum aki Japon pen nilitum kacinghon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Phan nilitum memorandum bate pinpura lu kapajir pon give and take policy labang so puthat nilitum pinpura lu pajir pon lo labang so puthat along nilitum isi kamenson pon along UKPO amen nilitum paklang ro labang so alam penayok nilitum Phan asapsu aning oy bate nilitum ABC atu Phan asapsu nengki oi tu pomene same nelitum frangsi nang litum han dia chohang lo athema non la bang swal lama bangke nelitum ki pinang ko bangke nelitum Phan khasia korte bate inut bahini akorte tu nang ki pi hala bang so men senang piko kamase nelitum malang suhut asapsu ka mistake pen nelitum baklang punang ko lo athema lada kaikia hut same akichok che kaikia hut same akichok che ki claim abang pu lapen abang piatung ladak labang nongkut pangam raliang area committee tu labang so committee pensila haya tum claim lo sida me labang ke asap so kacipatu pensila tum haya rakam tak claim kacipatu kan haya rakam tak claim po akoi kipia bang ke la kado ka we rat apan sa koi kipi sida me labang e thom plia committee bang ke ong amuni ta bangke bangkre ko sedu latum se ladak karbiang long ahoya long gitu cuma ngakorte bate apnara korte la peningira Tuhan akijok ki alam than ko la se kai kita me nang paci bohong sai alam ahoya alam kami la puson nang ki claim ti la se nili ketuning rigang tung bate ketuning ri kang tung mangkela kado ko we penara korte la peningira tum ladak karbiang long gitu ana tum tame ilitum ring dok ring ni pena prang aton ki dura pet ya panse nang litum bantuning lo ahoya adu ahoya lama bangke ilitum 1951 aningkan ilitum Phan ki plak tang labang so ahoya do isi ilitum hirti pen do panse labang so bang ilitum ka hangat ka hudi ka human awet pinangi pusi neli ka do we pantuning rilo tuning riparpik lo nang litum penar akorte la pen gira tum tame ilitum ring dok ring ni pen do nan ilitum cuklem tudam same freely bate yowan kan cuklem tudam nangi same no son ilitum kacibohong lake karbiang long le lake mekhlea long le pen ilitum la dakaciti sei pen ilitum hanti ka wadat bate pis ka wadat bang ke ilitum cok ya pigi itu mo prana pan an sei tum kan kanting ku batuar bata kahin medak an sei atumon si ilitum iya bompo kusi neli nang ilitum ado ka we panta tuning ripartik lo nar akorte la penengira tum kami nang litum Phan inut bang ini halang labang nong klut pangam raliang area committee tum nang kiyaling nang kipualing abang ke neli nang litum manculing rilo nang litum kado wedum nang arju ya det si arju ya det nang ko lapen nang litum Phan labang kli po raliang nong klut pangam raliang area committee tumpen nang litum Phan reson card nang apang ya asam penang ipia reson card nang apang room la penang litum han voter list voter ID nang apang room halabang ta nang litum kroy credit pen nang litum kaya ting pen sam jin pen si nang litum vote nang ipidun thu la pen sang tame nang chuding thu la penas ajat aso namung tame ilitum asam pen government pen ikipia facility ta nang litum nang kiding dun pen itu kiring rapet kidu rapet lapen ilitum hayara facility me kilong rapet dia panse nang litum pancuning rilo lapen lason nak taksi nang litum Phan nelitum nang latum labang nongklut pangam raliang area committee tumpen mis propaganda pate kapace tangta cuma ngatum han kai kita me kilang ro lapen kicok kithing lapen hayara facility ta nelitum Phanang pipe bukaning jelam ke aho kalam kali padu tum tame inquiring tum bude inquiry no nelitum kipi ason tame
hem su bate PMAYG hem tame alang litum arong along nang litum thek dam long ji lapen school hem tame alang litum mer keding de long bangke ne litum ta putik thadat lo alang litum se ne litum kipian facility da me keding de bate sorkar tumpen kipian Assam sorkar tumpen kipian facility tame alang litum se keding de asila bangke litum misunderstanding bate matha bhul hedat nangi tu se neli nang litum but ABC but Amreng Border Committee anak tupen as a president hoi penang itu pan tuning rilo ABC a president hoi pen kacuning rigang tunga ko bang lelo ilitung kacing hon UKPO atung NPRAC atung pen prabjing penang litung kacitong ra alang litung lai hai katu kawe ara pan miskai bate lai hai kacu bay tu kay alam kapitan hedat japan nili nang litung pan cuning rilo lapen latung kay kia hutame ilitung kacing hon Meghalaya chief minister apan tame alang litung kalili kalang lang alam kacitan namber lampin pura lo kapipi damber wedat japan si nili cuning rilo alang litung apan tame nang litung UKPO tumpen cingki citan pen kimesen ya tuar ki yapon japan si nili cuning rilo athema alang litung kidam tang 22 September 22 Agos arni kami ladak bajawalong iltuma Meghalaya chief minister konrut sangma panalang litung citong lai habin pura lupidam lapen lason dak taksi tarik serket September 2022 arni kami alang litung uthot Meghalaya chief minister pan citong dam lai hayal akam malang litum klembong arlu pen lason akam kacu klem kledet pen litum rat kacar bu wedet di abu dia rat kacar bu ya bu dia bang latum ki klem kledet dia pansi nili cuning rilo lapen kacing hon UKPO korte lapen injer tum tame prabjing pen alang litum pen kacing ki jithan pen ki mesen atuar kapiwang pen itu mas solution bate ing samjin pen litum kapicun thigia pansi nang litum pantame nili cuning ribar pilo pardon sekot nang litum media tuma engno bang nangko nate yang nangko alam kriwang ke asong nangko tidam tang tarik trok September 2022 arni ABC pen Japon se Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kan isi memorandum pinpura lo ajir kon lo hala bangso pinpura lo apajir along asap tu akichok che nelitum tulong se bangso akichok che aputra arbiang long karat la penke asing hon asi benar aporting je tumkam apachini tu tung wan ke pensi nelitum ini abang so tong sikot pen nelitum anglo asi alam ke kana sonen lo ala bang so memorandum lo ada arbiang long angkang ja samet amring contingency angkang along lahai kadu ka be border issue aputha kaiki pustame rat tumakan apamang hu kaningji on hala bangso organization lake united kasi people organization wa fancy nili tu memorandum lo mention ponlo toponlo sitame non nili tu thot memorandum pustame che correct hulo hala bangso ka che correct hulo la hello non hokwe to bangke alang litu kela haya kam claim kle sitame ladak border area along kidu isia song do la bangso song ke kidam tang poranta alam tu ci dibjoy song ci neli tu eglong la se non bangke tini tu se alang litu asong ke la henlo labang non tu releng pangam area committee ku alang litung si lahaya kam ado ka claim la pot si alang litung amen si nilitung
memorandum long sta direct to se isar pan pusta me la kan minister of Assam fa pan zame ukti an long pusta me ni tum direct to se ni tum lo tu kailo la potsi la so putha ke ala idam tang asong atum ni tum ke chokche pen ke tok on atum pusta me ning roi nang ya thaya velo ni tum direct adlo la pen ke alang li tum kan non la United Kasip Nar Organization la nang so atum han pusta me ni tum hin pen amreng border committee hin pen tuning rilo nang li tum pusta me asong pen an pen ni tum korte anar korte la injera pen ke ya samet kasi people sa tum kan la so border area putha consciousness ipija pan alang li tum kan pusta me nil tum hin pen pusta me tuning rilo iwang ta ekidam tanga som thak thak se lahai ka du ko be litum asela pen kar biang bong dume tak me ja pan alang li tum pusta me jeba arata tum along ason lahai consciousness akan lem nengi puse ni hin